Hintay man apo iti human interest story. Amoy na apay, adati kalding apo na lambing, ken na mahilig maturog, iti kama, ti amo na. Apo talaga. Ano nga ta, kasano nga ta, dito eh. Diba? Iti saludsod ko, dati angot. Then, sinut agat kalding, ken agat tao itan. Ditali ka dito, ini Idol Dennis. IFM News. Lokal. Idol Dennis, come in. Kalpasan ti panag-trending ti baboy nga ni Makko iti Abado Ilocos Norte kalding manen iti agtan trending gabo talaga ket naamo ti kalding ket awon pa iti makabulang nga anak Idol Bernard nga gimpimusay iti nanang na isa dugagapo na nga inaruga inalagaan sa Kintaraken yani John de Filic pagaragan pinagpadede na adinggana nga niyam amo ti bagis ti kalding kini John nga sumiten iti may bilang for daddy na iti nadakama tang lugar ngem na maturog ay ket sumurot ni kalding iti mismo ang kama na kaya iti iso nga kaidda Idol Bernard isot amo na nga kwa isot amo na nga nanang na kasi no kwa di ba isot nagmulagatan na iti kwa ti intugal maturog ket sumurot laptan di Matilde te nagan Matilde nagan na takalding well dilpatan na naamo mapan kahit sakayan na agidal-idal agilad-ilad ito na pan kung namit ni John itas magidam baro kunanang kita papantuman umuling pa man ti kalding ang takanakayat nga panawan dati may bilang nga tatang na Idol Bernard. Kung ni John, ang kanumat nila bangsit ni Matilde sa Mazigo, sakbay nga dada. Kaya no makaisbo ang nagrugit, rumar kanumat iti kwarto data mapan Jairwar nga pag-iblingan na digad. Awan ti problema ni Matilde no makita kini amo na agkidada iti kada arabi. Maragsakan ni John Idol Bernard. Boresak maragsakan na. Arik na. Ang andanakin na Idol Bernard. Sino? Ang kanumat na pagbigat iti pamilya. So nga itagdama, kaya maragsakan ta urigayam animal, iti kapagpulapon, no, ada iti attachment, iti sa tugal may sa kita, marik na ti ayat, iti may sakin may sa. Nagkitiya pa iti kalding, ay doon, diba, kinkuana, yung nilurat, saklang amon, sa problema na, ang kita makasapulan. So ikat diba, ni Matilde, kaya harig na kaya kapamilyagan, adan ko nag iti pangkaingan, kaya jepa iti pangalan na, kaya kasalatan iti, pagidaan na keng pagdigosan na. Damat pa lang manipod iti Bado, Idol Dennis Yalitio, tata Aremen.